Kua tīmata ngā hararei kura, ā, kua kī ngā hōtaka tamariki. Wharo, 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 wharo. Kāre anō kua mutu ō mātou mahi ahakoa kua oti kē te kura. Nō te ata nei i tuwhera ai ngā kuaha o te hōtaka Give Us Your Kids, he kaupapa kaitiaki tamariki mō ngā hararei. E ai ki tēnei pāpā a Tana Luke, ka māmā ake tēnei mā tōna whānau mō te wā o Kirihimete. Kāore kore, yeah, kua hiki tēnei hōtaka, tērā momo taumaha. He nui tonu ngā mahi o tēnei wāhanga o te tau. Mōrena! Mōrena! Ā, ko te reo Māori te reo matua. E ko ai konei? Oh, you all knew that one. Wow. I whai wāhi mātou, ngā whānau, ngā matua, otirā ngā tamariki o ngā kura kaupapa, o ngā kāinga kōrero Māori anō hoki kia tū, yeah, ēnei momo hōtaka kaupapa Māori, reo Māori. I haere te nuinga ki ngā kura kaupapa Māori and kore he mea a muri te haere ki te haere tonu i te reo Māori. Ka tiaki a Pūruatia Trust i ngā tamariki e 26 mō tā rātou paerata tuawhā o te tau. He akonga tonu a Kōmai Stevens o Poutini Ngāi Tahu, engari e ngākaunui ana ia ki te mahi ki te taha o ngā tamariki. Ko te mahi ki te taha o ngā tamariki, he rawe tērā, ā, ko taku hiahia whai muri i te kura kia whai tētahi teacher's degree, he pai tēnei mō ērā momo mea. He kākano tēnei kaupapa nō Ariana Stevens, so there was definitely a gap in this area, a lot of hōtaka tamariki Pākehā, but no one was holding that space for tamariki Māori or those with a hononga to te ao Māori. Ā, he mea hirahira tēnei, ā, kia tū ēnei momo hōtaka, ā, reo Māori. Raki, raki, raki. Kua kī ngā pukapuka, ā, ka haere tonu te kaupapa nei tae atu ki te rā i mua i te rā Kirihimete, heoi anō, ka haere tonu tēnei kaupapa ā tērā tau. Hora Kairangi Nicholas, Tahu News.